Pamene ziko la Malawi likulira kuti tataya munthu waluso, munthu oziwa kulemba nyimbo, munthu oziwa kuimba nyimbo, Thomas Chibade. Anthu ambiri akuyankhula zinthu zambiri, koma bwanji mulole tikupasireni satane komanso chiyambi cha Thomas Chibade. Ikamatha video iyi mukhala mutadziwa moyo wa Thomas Chibade mpaka kufikira tsiku limene anayikidwa m'manda. Zina langa ndine Sam, ndipo iye ndi Sam Mavita YouTube channel. Thomas Chibade anayamba kuimba mchaka cha 2005. Anasipasa zina la chenkhumba chifukwa yeyo amakhulupirira kuti anachita motivate oimba ambiri. Monga nkhumba muje machitikira kubereka ana ambirimbiri, iyenso amakhulupirira kuti ali ndi ana ake ambirimbiri mu music industry. Iyeyo anabadwira kwa TA Chikowi, kumeneku kwali Kauma, kuna Sawa, kumeneku ndi kuzomba. Makolo ake makamaka bambo ake anali ocheka matabwa, ndipo mayi ake anali mayi wa pakhomo basi. Kwawo anabadwa ana asanu, ndipo iyeyo anali osiriza kumbali ya amuna. Skulu sikuti anapitirira nayo patali. Thomas Chibade analekeza standard 6. Anayamba kuimba ali ndi zaka 16. Iyeyo chimene chinachitika ndi chakuti siku lina ali ndi zaka 16 adagwirapo ganyo yochola sabola m'munda, ndipo malipiro ake anapempha kuti asapasidwe ndalama, m'malo mwake apasidwe galoni imene ankayiona pa khomopo. Galoni imeneyo analandira. Atalandira galoni imeneyo, mkulu ameneyo munzeru zake anayisandusa ndi kukhala gitala. Iyeyo anatolerana ndi azinzake ndi kuyamba kuimba misika. Koma funso ndikumati zinachitika bwanji kuti iyeyo afike ku studio? Akuyenda m'misika motero anakumana ndi Mr. Chikwatu amene anamuthandiza nyimbo. Nyimboyi inakajambulidwa ku Pro Sounds imene ankajambula ndi Raf Ching'amba. Nyimboyi mutu wake unali olova. Patadusa miyezi itatu, Raf anamuyitana Chibade kuti akajambule albamu imene idachita bwinonso kwambiri. Mkazi wake wa Raf zina lake Resho Mohango mu nthawi imeneyo ankagwira ntchito ku Radio 2, ndipo anthu ngati Philip Kennedy Nkombezi, Atom the DJ komanso Patrick Kankwatira amene ankagwira ntchito ku Power 101 mu nthawi imeneyo adamuthandizira kwambiri Thomas Chibade posewera nyimbo zake mosadukiza. Komatu iyeyo amayankhula kuti anthu ankakondanso nyimbo zake chifukwa nyimbozi zidali zapamwamba, zinayimbidwa mwaluso komanso zinajambulidwa mwapamwamba. Iyeyo ngati panali munthu mmodzi amene ankayang'anira kwambiri mastepe komanso ankamupasa chidwi m'mayimbidwe anali Phungu Joseph Nkasa. Thomas Chibade mu nthawi imeneyoyo nyimbo zidampindulira. Anamangapo nyumba, kugula malo, komanso adapangapo ma business angapo. Iyeyo ankanena kuti amayimirira Amalawi mu nyimbo zake. Ndi chifukwa chake nthawi zambiri nyimbo zake zinkakhala zoyimirira Amalawi, zoyimirira amphawi kapena nyimbo zozuzula anthu komanso zophunzitsa ku HIV and AIDS. Wayiwala mmene unathera. Iyi inali album imene Thomas Chibade ankafuna atatulusa, koma imfa ndimene yamuchitira jealous. Koma ngakhale kuti moyo wa Chibade unafika pomvetsa chisoni nkukhala mmodzi mwa anthu oyimba osauka, iyeyo anakhalapo millionaire. Adatulusapo nyimbo mutu wake kuno nkumanda mzaka za 2005-6. Iyeyo adachitidwa motivate ndi situation yake yomwe. Ndikupaseni chisanzo ichi. Iyeyo pamene adafika pa hoti monga oyimba wina aliyense,
Chibade anapangapo chibwenzi ndi msungwana amene anali asanakwane zaka 18 mu nthawi imeneyoyo. Very contradicting. Munthu amene anapanga naye chibwenziyo anali kuti ankakhala kwa munthu amene ankamuthandizanso nkhani zokhuzana ndi kuyimba nthawi imeneyo. And nkhani yonseyi adayitulusa mu nyimbo yake ina imene mutu wake ndi Chibadebade, imene adafotokoza mmene adammangira kuti munthuyo adantenga kuti afuna apite naye ku studio. Atapita ku studio ndi pamene apolisi anabwera ndi kuzammanga. And adayimba nyimbo ija imene amati koma chumacho uzidya ukasala, koma undikumbuke I've been arrested because of you my friend. Koma mu albamu imeneyi munalinso nyimbo zija imene amati kuno nkumanda, imene amati chonde wala kwanji mwananga kuti upezeke kuno kundende. Munalinso mawu ngati akuya ngati mawu kuti kodi mwalimba bwanji mtima mayi, zona mpaka kuniumira mtima kuti ine ndifere kundende. Uku kunali kulira kwa Thomas Chibade kumene anayizindikira anali anthu ochepa, koma still more Thomas Chibade anali very creative. Nyimbo ya ubashala inasanduka chitonzo, mwayiwala inali yokoma zana. Inafika nthawi yokuti Thomas Chibade anauluka, Thomas Chibade anafika patopu, Thomas Chibade anajambula mavideo, Thomas Chibade anafika pokuti ziko lonse ndi kumakamba za Chibade. Kenako kunati sanamvekenso Thomas Chibade, sanaphupenso Thomas Chibade, palibenso kumveka kwake. Ziko la Malawi lidayiwala Thomas Chibade mpaka na kufika mu nthawi imene munthu wina anantola Thomas Chibade chithunzi atagona pansi ataledzera. Koma oyimba azinzake zidawakhuza. Anthu ambiri anayamba kuchita kampeni kuti anthu amuthandize Thomas Chibade, ndipo anthu ochuluka monga Lulu komanso anthu ena ambiri adayamba kuzitolera kuti no amuthandize. Anthu ambiri anayima pamapazi kuphatikizapo amikozi anayamba kumuyitana m'mashow, anthu ambiri anayamba kumutenga m'mashow, amibawa anayisasapo kumbali yawo, ndipo anthu ochuluka anayamba kumuyitana m'mashow. Anthu ngati Lucius Banda anamtengaponso m'mashow angapo, amene moyo wake pang'ono ndi pang'ono anayamba kuzitukula mpaka na pa nthawi imene ankafuna kuti atuluse album. Komabe ngakhale kutchuka uku kunali kuti kunayamba ngati zinthu zake zikuthekera ndikutengereni pambuyo pang'ono. Mu nthawi imene ankatulusa album zoyambirira mu zaka za 2005, 6, 7, 8, Thomas Chibade moyo wake unali very busy, koma anazunguliridwa ndi anthu amene ndalama ankangofuna adye nawo. Each and every weekend kumakhala show, each and every weekend kumakhala chochitika, anthu ochuluka amamusatira Thomas Chibade, ena akugwira zena akugwira izo. At the end mwine wake kandrama kamene amapeza kanali kochepa. Dramas of course zinapezeka, yes, koma miss management. Panalibe munthu amene ankamuza Thomas Chibade chokuti ndrama zake agwiritse ntchito ichi, ndrama yake azichite invest mu ndrama yake apangire is. At the end ndrama zija zata. Komano ngakhale kuti moyo wa Thomas Chibade unabwerera mchimake, ngakhale kuti zinthu zingapo zimene ankazifuna zinayamba kupezeka, ngakhale kuti at least anayamba kubwera pa mapazi ake, pali zinthu zingapo zimene zinkaoneka kusalongosoka pa thupi lake. Umoyo wake unkaoneka kuti siuliso mwabwino ngati mwa Thomas Chibade wakale. Ankaoneka kuti thupi lake pena pake akudwala, koma aliyense anali uzizimuka ndi siku lina limene anthu anangolandira uthenga ukuthi Thomas Chibade wamwalira. Gibo Pearson anafotokoza kuti Thomas Chibade anakhalapo mchipatala, atatulusidwa anafika ku nyumba. Pamene anafika ku nyumba chigawo cha madzulo, zinthu zambiri sizinakhalebe bwino pa thupi lake. Anthu anabwera nawonso ku chipatala, anakamuyika pa oxygen ma hours ochepa. Thomas Chibade anapuma mpweya wawo osiriza, imfa nkukhala yomweyo. Ngakhale kuti ziko la Malawi lalira ndi imfa ya Thomas Chibade, amugulira bokosi lapamwamba, azinzake anamuimbira nyimbo, anthu ochuluka khwimbi lidamperekeza, mafumu anasankha kuti ayi asakayikidwe kuzomba ayikidwe kulilongo kumene tinakulira. Loto la Thomas Chibade lozakhala ndi studio. Anthu a Malawi sitidalikire ku mtima. Thomas Chibade wamwalira kusiya ana ndi mkazi. Thomas Chibade wamwalira ali mmodzi mwa oyimba amene ndi osauka, koma very contradicting, very irony kumaliro kwake
kunazaza anthu kuposa msonkhano wa president. Ndikuze ndi chinthu chimozi, nduna ya boma yoona za chinyamata inakapezekako kumwambowo. Mneneri oyimirira oyimba adazuzula boma pa mchitidwe wawo omatenga gawo omaonekera pamene oyimba wamwalira. Tinazionapo ndi Matse, tinazionapo ndi Wale Chris, tinazionapo ndi Trema, tinazionapo ndi Atoti Manje. Andale nkomabwera pamene oyimba omwalira, koma pa nthawi imene anali moyo zoti kunalinso kozotinso kuli andale zimayiwalika. Koma funso limene tingakhale nalo ndilo kuti oyimba akuyenera achite chani kuti apeze ndalama. Oyimba ngati Thomas Chibade anachita join consumer imene each and every airplay pa radio, each and every airplay pena pake ankapezapo ka commission, ankaenda mmashow. Koma funso ndilo kuti zinampindulira. Ngati mwaonera video ikufikira ku mapeto chotere, ndikhulupirira kuti mwakonda mmene ndayifotokozera video iyi. Koma bwanji mutaphunzira kuti kodi ndechifukwa chani nyimbo zathu za uyimba sizimapita kutali? Bwanji muonere video imeneyo pochita click video imene ili ku left, ndipo mmene oyimba ngachitire kuti azipeza drama. Onerani video imene ili ku right, ndipo mukhoza kugwira pa center kuti muchite subscribe. Isama vita, please kumbukeni kuchita subscribe komanso kuchita like video iyi. Mzimu wa Thomas Chibade uhuse muntendere.